Mẹ na phone. Ne ọ wa sọnnọ mwẹ. Ghe ọtẹn mwẹ, ne ọ sọnnọ mwẹ. Let's go. DOP, action. Azẹ, lahọ, ẹ ghi viẹ, ẹ ghi oyo. Action. Daddy, Mommy, vbene ọ tae adesẹ, ẹmwata ẹre I ya khin, wa la wowo. Ya wa wo fo gu ye TV. Ya mọ mẹ wan nọ. Action. Ẹdo ne wa rre, esilima ne uwa ghe na, na tie ẹmwẹ igho, ẹwaẹn, a ya gbe ofẹn ne ọ rra khe ne a na gbe ẹgba khe. Wa gia ye ẹwaẹn wẹẹ, a rẹn wẹẹ a gha fe ẹmwẹ nọ, a ma fe ẹmwẹ vbe nọ, sokpan ogheghe ẹ i re emwi ne a ma. Ẹdo ne wa rre, wa gia gbe ọdẹ na ta ẹmwata, ọmọ ne ọ rre ẹvbo ebo, inu uwa vbe nọ wẹẹ vbe ọ ye usẹ ne ọ mwẹ ọdọ, usẹ ne ọ zẹ urho obọ ruẹ, gberra rhie igho rre, rhie igho rre, rhie igho rre. Etẹn ima eso wa rrọọ, ọ tama erha vbe iye wẹẹ irẹn khian mwẹ ọdọ. Ke ẹdẹ rhọkpa ọmọ ni wa khian ọmọ dan. Ẹse ya fẹ ne ọ ka wa ru rrie owa, Isakpọnba Road ne uwa ka wa yo ya fẹ wa mianmian. Ẹse ya ne ọ wa ru, wa wa ye owẹ siọẹn, ọ ma ru, e black boy. A wẹ ne ẹbọ gbe ne ọ le ma dan, ne ọ ma i le hiehie vbo. De ne ọ re black boy, ya do guan kan nian wa wẹ ọkpa usun akobẹ khin. Kevbe ọmwa ovbi Ẹdo ta, kevbe owẹ ne okhuo, ọ mwẹ ovbi ẹvbo ruẹ, kẹkẹ vbe ọ ya rọnmwẹ ọmwẹmwẹ vbe ẹvbo vbene uwẹ ma rẹn eke ne ọ ke dee, de ne ọ ma sẹ. Ẹwẹ, ọmwa ne ọ i tie owẹ ẹbọ ude wẹ ọsẹ ne ọ ya biẹ, vbe ẹwẹ ọnii ọre daki. Ne uwẹ na gualọ ebo, ebo, ebo ne owẹ khian rọnmwẹ. Ẹghẹ vbe ebo do du emwi ovo ra mẹ viọ, vbe a do du emwi viọ, iran viọ ghe rre uwẹ ba ẹre. Ne u na gualọ ebo ne uwa rọnmwẹ, ra ne owẹ khian rọnmwẹ, wẹ ne owẹ ghẹ ọmwa ne khui. Orhuẹn ne uwẹ khian miẹn evba, u ma rẹn ẹgbẹ ne ọ ke dee, u ma rẹn ọnrẹn. Ebo, ọmọ ebo, ọmọ ebo, emwa ya ne ọ fọfua ebo. A? Kevbe owẹ ọmọ ovbi Ẹdo ne uwẹ rẹn ra rẹn ye, iran ghi mwẹ igho iran ma mwẹ. Kevbe ọ ya rọnmwẹ ọmwẹmwẹ ne ọ rre Morocco, de ne uwẹ like. Owẹ a ya rọnmwẹ ovbi ọmwẹmwẹ ne ọ rre India, uwẹ te ọ rrie ebo nii. Owẹ ọmọ ovbi ẹvbo ruẹ ma sẹ, ọ ya rọnmwẹ ovbi ọmwẹmwẹ ne ọ rre Portugal. Ẹguae vuọn ẹre ọ ba ghọghọ yi. Nene ebo ne uwẹ gualọ, ẹghẹ vbe ebo do du emwi viọ vbe ẹguae vbe ra mẹ, iran viọ ghi ye uwẹ ba ẹre. Ọ ghi ma lu ẹwaẹn, ne u do wa kobẹ suẹn nẹ. Wa wẹ ẹse o, owẹ ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ gha zẹ ọmọ, ẹ i re emwi dan ẹre ọ zẹ ẹre. Emwi eha ẹre a gualọ vbe ẹvbo ebo. A gha sẹ evba, a i gualọ ebe ne a ya miẹn igho. Vbene u na mwẹ ebe, olakpa do tulẹ mu. U gha miẹn ebe ne u zẹ igho, u gha miẹn igho ne u zẹ ọmọ. Ọghe te ima eso ye rriọ, erha ima eso, iye ima eso. Ọ lẹre khian o, ọ mwẹ ebe, mwẹ ebe, ọ ma kan ruẹn. Sokpan ọ i wa kọlọ, u wa gualọ baro, rhie igho rre. Gu mwẹ gbẹn ne ọ ba vbe otọ, rhie igho rre, rhie igho rre. Oni kẹkẹ vbe ovẹn ne ọ rre odọ, wẹ ma miẹn, ẹ i gbe na miẹn vbe khuẹn. Igho ovẹn, oni, ẹ vbe re okhuakhua, ẹ vbe re ovbi iye okhuakhua, ma sikẹ okhuakhua, a ma wẹ ọtiọnrẹn nọ, ọna, enogie na miẹn okhuakhua, ẹ i nọ. A wẹ ẹse. Etẹn mwẹ ni ghan, esinima na na tie ẹmwẹ igho, ẹwaẹn, ibude ẹre nọ. Ne na miẹn nian wẹẹ, emwi ibiọmọ ma ghi re ọmọ, de ọmọ fe o, de ọ wu o, de ọ rre agbọn ma kẹran, sokpan ni igho wa rre. A ru sẹ, a yọ ọghọ bu, a lo ukpọn, lo ogbe, a lo exotic, sokpan ni igho gha rre, ọ kan iran. Ọmọ hanmwa a dẹ ẹdẹ obiẹ mwẹ, ni igho miẹn na le evbare. Nọ, ọ lotọ ya ye uhunmwu sẹ efa o, ọ ma kan rẹn, ọ ni igho gha le evbare. Enọ rhirhi ọmọ rhirhi ru, ọ ma kan rẹn. Ọmọ ni a ma vbe agbọn, ma vbe agbọn. Sokpan ne ọ miẹn igho a mu rre, ọnii wa mẹ wa kan erha ọmọ vbe ye ọmọ. Egbe vbenian, ọ ma khẹke ye. I ma ye ẹwaẹn duẹ. Ọmọ a tọ vbe agbọn, ọ gha kpe vbe agbọn. Egbe erha ọmọ vbe ye ọmọ ye. Ẹ na wa gie iran, na wa ha iran ne iran ya khu igho rre. Vbene iran ya khu igho ni, ọ ma kan wẹ, ọ wẹ emwi esi o, ọ wẹ emwi dan o, sokpan ne igho a la ẹre. Vbene a i khu ye, ne ọmọ ẹre biẹ agba ẹko ọmọ. Ọ mu igho miẹn rre. Ne ọ hanmwa akpan nọ ẹko, ne igho miẹn ke na la ẹre. Ena rhọkpa ma khẹke, I ma ye ẹwaẹn ruẹ, I ya gualọ wẹ ẹdẹ nian, ẹmwẹ ẹvbo. Good day, everybody. It's your home girl, Maris Hara Mayam. It's a wrap on this movie titled Emigho. I play the role of Ituan. That's my character name in this movie, Ituan. I enjoyed the role I played. I played alongside with the boy of Yao, who happens to be my father. Okesh, Novet Okesh, who happens to be my mother. Akobehian, who is Sifo, who happens to be my uncle. With my sister, Ituan Ibenidu, who happens to be Ifoko. I enjoyed my role. But the unfortunate part of my character is that I had to pass through the Libya route to travel to Italy. And at the end of the day, our boat capsized. And that was the end of Ituan. Yes. So, thanks, viewers. Thanks for watching our movies. And keep watching our movies. We love you. Hello, everybody. It's your girl, Ituan Ibenidu. How are you guys doing today? Thanks for watching our movie. It's a wrap on the set, Emegho. I actually played the role of Ifueko, the daughter of Degboe and Okesh, and I played the daughter of Degboe of Yaon and Lovet Okesh, my sister here, Marise Yamu, and my uncle, Osifo Akobehian. Okay, this is a blockbuster. Do not miss this, okay? And keep watching our movie. God bless you all. This movie, Emegho, a blockbuster. Yes. Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre isi, wa ya wa dọmọ o, wa bẹghe ne ẹghẹ khare, wa gha tọ wa kpẹre. Ni rre owa vbe gie te uwa ni rre isi, ni rre isi na vbe wẹ na gie te ni rre owa, wa i ghi gu iye isi o, wa ni ye ikuarre ima ya titi. Esilima na ni ma ru vbe na, a na tie ẹmwẹ igho. Ẹmwẹ igho nii, ọ na do gha re iye ọmọ eso ne ẹ ye ẹwaẹn ruẹ vbe igho vbe ọmọ i gha rre isi nẹ, ẹ i ma guan ka. Ima do ye esilima na rhie ibude ne avbe iye ọmọ eso ne ovbi iran gha rre isi. Ẹ i kue ne ovbi ẹre biẹ. Ọmọ ne ọ ma bẹ gedege, ọ ma bẹ owa otọ nẹ, ọ ma na bẹ ẹdogboho nẹ, ne ghẹ rọnmwẹ ọdọ ne ghẹ biẹ. Ẹ i re emwi ne ọ khẹke, rhunmwuda a i gọn ọmwa hi. A ma rẹn eke ne uhunmwu na rrie. Ọ gha vbe khẹke vbe egbe ọdọ ni ne ọmọ ni rọnmwẹ ni, u ma mwa agbọn vbe do la egbe okpia ni la ẹgbẹ ni. Ọ gha vbe biẹ, ẹkpo agbọn ne ọ ma na vbe sẹ otọ vbe egbe ọmọ ni, ima do lẹ ye esilima na ya rhie ibude ne erha ọmọ, iye ọmọ, ne ovbi ẹre gha rre isi. Ọ wẹ iye khian rọnmwẹ ọdọ, ọ wẹ u rọnmwẹ ọdọ, u ma miẹn iye Maggi, ovbi ẹre wa belegelege bọdọ bọlọ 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 bọlọ. Ejipọ ya ye ki, ekẹto ne chiki, ekẹto ne ehe, ọ mu ye fridge, ẹ ghi ye ugbe do go. U na wu khian biẹ. Okiekie gha ghi rre, Maggi gha gha gualọ ọmọ ne ọ biẹ, ẹ ghi miẹn. Owa ọmọ, igho ọmọ, wa la wowo, ima do ye esilima na ya rhie ibude ne uwa hia fẹfẹfẹ. Ke erha ọmọ, ke iye ọmọ, eti eso vbe rrọọ, ene uwa ye uwẹ mu iro ma rẹn wẹ, brother, sister, ọmwa ukpẹ ni dekun vbe edian, I te ho ne iran mwa ni biẹ, I sẹ gualọ ebe ma miẹn, I gualọ igho ma miẹn, ne I vbe ghẹ dẹ emwi iran vbe le evba ni ma. A ya gbe vbe ibiẹ okpia ni gi ne owa. A wa mu ẹbo gie, ọ ye ẹbo mu ovbi iran, ọ ye ẹbo mu ovbi iran, emwi ya ẹbo ua. Wa la wo wo. Wa gi ima gbe ibiẹ rhie vbe egbe emọ. Rhunmwuda, uhunmwu ne ọmọ rhirhi gie ke isi rre, ne ima vbe a iro yo werriegbe, a gha vbe mu ukpa, a mu werriẹ dae, a ya ghẹ do uhunmwu ne ọ gba nọ. Ne ima wa khu oku igho khian, igho, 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 igho emwi hia nọ. A gha vbe werriegbe vbe le evba vbe ghe ẹre, ẹ vbe emwi hia. Igho ẹre ọmọ rre, igho ẹre ukhu egbe rre. Ẹdoruzọmọ, ma wa ye gu uwa rrọọ ẹsẹsẹ vbe ẹse. Mẹ ne ovbi uwa, Iyogie Ẹdohia, one, Alubogie Queen of Geneva. Good day, everyone. My name is Conscience Igerebo. We are on the set of Emegho, a very interesting movie produced by Harmony Idehen. A very nice one at that. In this movie, I play the role of Esoe. Yeah, very good and intelligent girl. You know, this one is a very good one. I swear that you're going to like it. As soon as it gets out, don't forget to watch and subscribe to our YouTube channel. Thank you very much. God bless you. Hello, everyone. My name is Augustine Nokia. First of all, I want to say thank you for watching Edo movie. We appreciate you guys so much. And secondly, I want to say you people should please, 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 please subscribe to this YouTube channel, Bright O Audio and Video Center, to watch this blockbuster movie that is coming up, Emigho. Just watch out. I bet you, you're going to love it. Thank you. Mwah. I love you. I forgot to tell you guys, I am the makeup artist on this set, and also we are the costumier, Easy Concept, Ewemade TV. Thank you. Mwah. Let's go. When I give me some now, I still fancy. Talk that. Yeah, good day, everybody. My name is Elvis Okoro, known as Efo Creation Props and Setting Industry. Just want you guys to do for us right there is just to click on and subscribe to this very YouTube channel, Bright O Audio and Video Center. Watch our very, very movie, Emigo. I'm out. Give me my Pepsi. All right, viewers at home, remain your humble boy, Ikhato Samuel Destiny. By the grace of God, I put to be the light man of this great production, Emigho. It's a nice one, nice concept, great cast, great crew, nice story. And I believe this is what is happening in our daily life. We know how the travel matter dey be now. Na everywhere e dey. If you watch this movie, I believe you're gonna learn a lot from it. Please do us a favor, watch, subscribe to this channel, Bright O Audio and Video Center. Thank you. Esinima na, wa vbe miẹn ghe vbe YouTube. Wa ghe ovbi uwa ghe Bright O Audio and Video Center. Ọrọ vba. Kẹkẹ vbe ni bun ni bun ne ọ vbe ye dee, wa wẹ ẹse. My name is Cyril Makie. I'm on the set of Emigo. I manage this production. It was a wonderful cast, wonderful crew. I enjoyed myself for these 4 days of shooting. It's a Benin movie, Edo to the world. I want to appreciate everyone in Europe for watching Benin movies. You are so great, good, and I want to say you are a darling for encouraging our talents in Edo land. Thank you so much. This one is coming to you again from the stable of Bright O Audio and Video Center. We want you to subscribe and watch it. You will love what you see because Emigo is a bomb. It's what you have been waiting for. It's going to hit your screen very soon. Just watch out. We have great actors on this set that you need to watch out for this great cinema movie. The likes of Mama Uki H is on this movie. Akobe is on this movie. A man I respect so much, a humble man. We have Pat the boy on this movie. We have the likes of Remi Lebo. We have the likes of Pa Andrew Sawaru, the great man. We have the likes of Ayu God. Ambassador is also in this movie. Ambassador Jolly is also in this movie. The work is so much, a great crew behind the camera. We have two persons in this camera. We have father and son behind the camera. Ede Harmony and Destiny assisted as well. Great men, great men behind the camera. So go to love the picture, the picture that you will see. You're going to love them. And this movie is directed by no other person than award-winning director, Loveday. The director of Ekpenede. Ekpenede, the director of Ekpenede. Have you watched Ekpenede before? Watch this one. And we have so many persons that will go, Elvis Okoro, you know him, that crazy guy there. A process man. Then the makeup, that fatty bobo now. She's a sister, she's a friend, you know. She's wonderful. Tina is her name. Tina is her name. And she did costume as well. Thank you. Just sit back. It's going to hit that YouTube. Bright O Audio and Video Center. Go and subscribe so you won't miss this great movie.